Nèka ghun biyasana Muharram èdhâddhiyâghi tradisi santunan ana' yatim. Dhâddhi marèna nèka malè makè bulân Sapar padâ. Dhâggi' pas ngoca' ko' andi' pèssè, bâgi ka na'-kana' yatim taon dâteng. Iyâ, mon ta' matè. Bâgi, èntarèn. Ya, ko' andi' ring-ghuring, ko' entar ka na'-kana' yatim, ya, Cong, dhâ'âr, Na', endâ' ka ring-ghuring, Bân. Èngghi, ya, kakan. Tegghu' cèthak, ya, pèssè nèka, srèt, nèka. Jhâ' pèssè nèka mon ghun ring-ghuring. Nèka. Enten aghâjâ, aghâjâ. Kèng para ongghu'na. Dhâddhi pèssè nèka, srèt. Du'aaghi, ya, Na'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, wabil khusus ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Hannan Zarkasyi, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Dahlan Masbah, ajunan sè molja Ketua Panitia, Ketua Panitia Pengajian Umum dalam rangka peringatan Tahun Baru Islam 1446 Hijriah yang diprakarsai oleh segenap pengurus dari Madrasah Diniyah Takmiliyah Nurus Shalihin. Sè abdhina amolja'aghi para pejabat pemerintah, kong-langkong dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan, Bapak Camat atau yang mewakili, Ibu Kapolsek, Bapak Danramil, sè molja sadhâjâ undangan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, bân yang kita cinta sayangi sadhâjâ na'-kana' yatim. Kita doakan malar moghâ na'-kana' ka'dinto èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè sukses dhunnya akhèrat, tèngghi dârâjhâddhâ, bhunga odi'en, bân malar moghâ rèng seppona sè ampon atèngghâl omor èsapora dhusana, èpasalamet dhâri sèksa kobhur. Kaulâ ajunan sè paduli ka na'-kana' yatim, malar moghâ dhâddhi rafiqun Nabi, kancana Nabi Muhammad è sowarghâ. Alhamdulillah, è bulân Muharram taon 1446 Hijriyah, è tangghâl sè bâdâ duwâ', karna tangghâl mangkèn sapsop, bâdâ sè ngala' Ahad, bâdâ sè ngala' Sennèn. Tangghâl 1 è malem Ahad ampon la karè maca du'a, du'a akhir taon, awal taon, la karè ngènom susu. Marè Isya temmo bâdâ pangomoman, bulân ta' kalowar. Akhèrra tunda ka lagghu'na malemma. Pas bâdâ sè ngoca', "La osa ngènom susu polè. La osa maca du'a polè. Dâ' masalah." Dâ' masalah, ajunan marèna tangghâl 10-na mondhut è ka'dimma, ghulâ ta' ro'-noro'a. Napa mondhut arè Selasana, napa mondhut arè Rebbuna. Ghulâ can sampèyan ampon ghulâ ta' ro'-noro'a. Nèka tako' dhâddhi polemik. Alhamdulillah, Lembaga Pendidikan Nurus Sholihin sè kerja samana sareng takmir masjid nèka, masya Allah, selalu kerja sama luar biasa. Èngghi bilâ acarana masjid, Kè Hisam sè sambutan. Bilâ acarana madrasah, èngghi Kè Dul Halim sè sambutan. Èngghi bilâ la anu, pokon duwâ' nèka. Dan nèka calon la ta' kèra tè-ghântè orèng. Malarat nèka. Anapa? Dâ' bâjârna. Mon parlo siap aolèng pèkkèran, siap aolèng ponapa para rabu, kadhi ponapa sè bâdâ acara, sè suksessa, sè ta' èpanglowa orèng. Bahkan ghi' buru la bâdâ curhat dâri Kè Abdul Halim, berkatta temmo korang. Tèngghâl, mon ghun korang berkat tèmbhâng korang orèng. Tèngghi, kan? Todusân korang orèng tèmbhâng korang berkat. Mon korang berkat, ghuru makè korang kobâsa, kèng bâk panas cellep. Tako' èghighiri binè'an. Ta' napa. Jhâreng ta' ngarep berkat lagi, Bu, ghi. Nèng ka'ènto. Sanna molè marèn pas atanya, "Bâ'na mèlo, yâ, èko?" "Iyâ, ko'." "Ko' ma' pas ta' mèlo, ta' iyâ?" Tèngghâl, ta' masalah. Ampon, para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin. Kaulâ membuka di beberapa keterangan kitab tentang masalah yatim. Samangkèn kaulâ terro matora ghâllu bânnè masalah santunan. Terro matora bahwa cè' bânnya'an ulama-ulama besar dhimèn ka'dinto sè odi'in dâri awal lahèr yatim, akhèrra mèskèn, ta' andi' pa-ponapa, pas ternyata dhâddhi imam besar. Kaulâ bherri'na conto duwâ'. Pasèra sè partama? Al-Imam Ahmad ibni Hambal. Santrèna Imam Syafi'i, beliau ka'dinto lahèr yatim bân mèskèn. Tapè ternyata dhâddhi mujtahid mutlak nomor empat. Mujtahid mutlak ka'dinto sè partama asmana Abu Hanifah, empèyan ngoca' Imam Hanafi. Sè nomor dua, Imam Malik bin Anas. Bânnè Anas bin Malik, Malik bin Anas. Mon Anas bin Malik ghâruwa sahabat yang pernah mengabdi kepada Nabi Muhammad 10 taon, mon Malik bin Anas ghâruwa Imam Maliki, jân namanya. Sè sèdhâna bâdâ è Madinah, ngarang kètab nyamana Kètab Muwatta. Marè bâsa nèka, sè nomer tello' bâdâ imam polè. Morèdda Imam Malik, asmana Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, sè ijtihadnya èyangghuy sareng orèng ghâlis. Èyangghuy sareng orèng ghâlis. Èngghi ka'dinto Imam Syafi'i. Terakhir, nèka santrèna Imam Syafi'i. Allamah, muhaddis, ngarang kètab nyamana para rabu Al-Musnad, nyamana Imam Ahmad ibni Hambal, jâ'èpon orèng ghâlis èkoca' Imam Hambali. Lah nèka lahèr ka'dinto lahèr yatim. Hidup miskin molaè ghi' kènè'. Ternyata ka'dinto para rabu Imam Ahmad ibni Hambal dididik, lem-malem èjâgâin, bahkan kèng ta' langkong, nyo'on sapora, ta' padâ bân angghebbhân kita. Mon angghebbhân kita kan mon na'-kana' yatim kan ta' ollè pokol. Bhender, ghi? Mon na'-kana' yatim kan ta' ollè ghighirè. Nèka yang menjelaskan bahwa Ahmad ibni Hambal adhâbu, "Tang embu' enjâ' ta' dâ' iyâ, ko' mon sala pagghun ètokor. Engko' mon sala pagghun èghighirè, ko' mon sala pagghun èsentak." Karna pokolla embu' bânnè kèng karna bâji', pokolla embu' bânnè kèng karna zalim, tapè pokolla embu' mènangka mendidik. Ghulâ sampè' è ka'dinto ètolès bân ghulâ. Ka'dinto dalil keterangan tentang masalah pokolan. Pokolan ka yatim. Bi' ghulâ èbâca'aghiyâ. Saporana Bânnè tolès ka kertas, tako' thong-porotong. Ar-rahmatu bil yatimi la tamna'u ta'dibahu walau bid-darbi. Bahwa yang dimaksud kasih sayang kepada anak yatim itu bukan berarti dia tidak memukul. Tapi kalau memukul kepada anak yatim tapi niatnya ta'dib, addaba yu'addibu ta'diban, mendidik, itu berarti tidak termasuk zalim. Tapi ar-rahmah bil yatim, tetap sayang ka na'-kana' yatim. Kan kita kadang salah memaknai sayang. Sayang nèka kadang-kadang mon capo' rèng towa bhâi koca' sayang ètorot apa sè èkasokanè. Aro bânnè sayang, menjerumuskan. Kan èngghi, Bu? Kènè'-kènè' mon nompa' sepeda motor, jhâ' sokon ghi' ta' dâpa' ka tana. Lè mellèyaghi sepeda. Èngghi, kan? San bilâ èteggur bân polisi, pas ngoca', "Arapa? Ma' ègur-teggur, jhâ' pèssè, tang pèssè." Bi' polisi ta' èbâghi. "Tolong, jangan, nèka ghi' ta' pantes. SIM, ngghi, SIM ghi' ta' pantes, jadi ghi' ta' bisa neggu' SIM. Ghânèka ghi' ta' tao aturan lalu lintas, ghi' ta' tao." Puh, ghighir sanyamapan bân nemmo. "Tang pèssè, jhâ' ro'-noro'." Engko' sayang ka ana'. Ghânèka bânnè sayang, justru menjerumuskan. Kadang kita memaknai memukul itu adalah zalim. Ustad mokol morèd, pas èkoca' zalim. Padahal ghânèka niatnya ta'dib. Bânnè ghuy ain, lho. Bânnè ghuy ain, bânnè ghuy dzal, tapè ta'diban, hamzah bân dal. Ta'dib, mendidik. Parèksanè kènto è kèyaè sè dhâddhi kèyaè kènto. Alhamdulillah nèka. Nèka kèyaè bekas pokolan. Nèka tad ustad nè, bekas pokolan. Melendeng lambâ'. Èngghi. Alhamdulillah. Tosa kabâlâ, makè sè neggu' mik, alhamdulillah, tobuk. Èngghi, tobuk, mon sanyama pokolan nèka. Kaulâ lambâ' palèng ta' cerdas nèka pelajaran aghâma nyaman pelajaran sorop. Karena as-sorfu ummul ulum. Sorop nèka adalah induk dari ilmu. Karena yang dibahas dalam sorop ka'dinto, dalam sorop, harkat nèka mulai dari harkat pertama, kedua, dan ketiga. Tapè mon nahu, ghâruwa èbahas harkat di-budina tok. Lah, sella dâpa' ka sorop kènto dân kaulâ gendheng talèbât. Alhamdulillah, lambâ' ustadda sambi aroko', Pa'. Ècangrepaghi roko'na ghuru, pas sondellaghi ka tanang. Pas ini, boh. Kèng enten kaulâ ta' peggel, karena pidato. Nèka ollèna soletan nèka. Mon mangkèn, jhâ' let-solet bân-sarombân, mon terro ta' mèrèngnga ustadda. Mon ta' ètompo ka madrasah, iyâ. Bhender? Jhâ' mangkèn nèka man-nyamana wali murid sèttong dhâri cerdas in-main dâ' polè, visum. Visum, Pa'. Malèndhâng, visum. Alampet, visum. Laporraghi. Mondhuk è polsek, Pa'. Iyâ, jhâ' damai sè alaporraghi ta' endâ'. Rèpot maghi polisi, ribet dâremma. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mangkèn panèka, torè, mon lambâ' kita dididik oleh orang tua kita, oleh guru kita, nga' kassa' siap untuk ditindak. Torè na' poto kaulâ bân sampèyan nga' mangkèn juga kodhu sadhiyâ'aghi lem atè, dinah makè tindak bân guruna, kor dhâr-bhendhâr ana'na sè sala. Lerres? Sip. Pon, èbâca'aghi bi' dân kaulâ polè. Tako' sala. Èngghi? Diriwayatkan oleh Imam Bukhari neng Al-Adabul Mufrad dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, qalat, "Inni la adribul yatim hatta yambasit." Engko' rè mokol na'-kana' yatim, ca'èpon Sayyidatina Aisyah. Sampè' orèngnga jârèya, na'-kana' yatimma, sè asalla nakal sampè' pas ta' nakal. Ndak masalah. Kèng jhâ' pokol malolo, Bu. Ghi' pajhâ' sakejjhâ' emosi-emosi ngampol. Emosi-emosi ngampol, wae. Kormen-kormen lah. Jadi sè ta' ollè. Itu dolim namanya. Sami kor-okor dhibi'. Ghulâ bân sampèyan kan bisa ngokor. Arèya dolim apa enjâ'? Arè seddheng apa enjâ'? Kan pokolla rèng towa ka ana' padâ bân pupuk. Dharbul walidi li waladihi kassamadi lizzar'i. Pokolla rèng towa ka ana' padâ bân kassamadi lizzar'i, padâ bân pupuk ka tamennan. Yâ masa' apa tamennan èpupu'a malolo? Bucco' nè. Ah, yâ mon sakali-kali pacentar sanèka, Guru. Abhâjâng. Sanèka paham? Oh, jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan kadhâng pas ngoca' nèser. La jhâ' jâgâi. Nèser. Tolos ta' abhâjâng. Paèbhârengngè bân eppa'na. Mayu. Yâ pangèddhâ kènè. Padâ bân ana'-ana' apasa, apasa satengnga arè, pangoca' apasa dhuhur iku. Can eppa'na nèser dâ' kancana, ngakan kèya eppa'na. Ambu, ambu, ambuy, ambuy. Tan ngoca', "Ma' ta' apasa, bân?" Ana' ngakan nèser. Bânnè nèser kènè, ngènè ajâ nyaman kènè. Wan, ngèrèng, introspeksi diri polè. Selanjutnya èbâca'aghiyâ polè bi' kaulâ. Bâdâ dâri Asma bin Ubaid, ka'dinto adhâbu ka Ibnu Sirin. Adhâbu dâ' ka Ibnu Sirin, bâ adhâbu saka'dinto, "Ta' langkong, Kèyaè, indi yatimun." Abdhina ka'dinto andi' ana', ca'èpon rèng binè' anyama Asma. Abdhina andi' ana', ana' abdhina ka'dinto, Asma bin Ubaid ka'dinto, abdhina andi' ana', abdhina andi' yatim, bu-obuwân yatim sanèka. Sanèka lakè' ghi Asma bin Ubaid. Ka'dinto abdhina andi' bu-obuwân yatim. Dâ' remma na'-kana' yatim carana mendidik ka'dinto. Padâ bânnè compo', yatim compo' nèka kan ratosan. Dâri santrè 2.200, insyaallah 300 na'-kana' yatim è compo'. Nè'-kènè' bâdâ sè kellas sèttong, bâdâ sè ghi' buru lulus TK, bâdâ sè dâri Bali, bâdâ sè kamma, yatim kabbhi, sèttor ka compo'. Dhâddhi ghulâ nè pan yatim. Mandhâr mampowa, dhâr kowatta. Èngghi, nèka, kemudian Ibnu Sirin ka'dinto adhâbu sanèka, nèka kalimatta, "Isna' bihi ma tasna'u bi waladika, idribhu ma tadribu waladaka." Apa kata beliau? Empiyan mon andi' ana' santrè yatim, empiyan mon andi' ana' asu yatim, dhâbuna Ibnu Sirin, empiyan pabellas ka na'-kana' yatim ghânèka padâ bân bellassa sampèyan ka ana'na sampèyan. Lakonè papersis. Iyâ mon patot ana'na empiyan pokol, makè na'-kana' yatim ghânèka pokol kèya. Ndak masalah. Paham, ghi? Dhâddhi kaulâ mala'ana ka guru madrasah sè bâdâ kanto. Makè yatim mon cè' mellerra, seltè'. Bhender, ghi? Dalil ka'emma, dhâbuna Ibnu Sirin, ghânèka. Dâ' remma dalilla, iyâ sè ghi' buru rowa. Mon tao sapa lagi jhâ' rèng nèka bânnè imtihanan. Sè penting la tao marè bâca bi' ghulâ. Dhâddhi kalimatta apa katanya? "Isna' bihi ma tasna'u bi waladika, idribhu ma tadribu waladaka." Perlakukan dia anak yatimmu itu sebagaimana kau memperlakukan anakmu. Pukul anak yatim itu sebagaimana kau memukul anakmu kalau dia memang bersalah. Pon? Pon paham, pon? Sip, pon paham. Yuk, masuk ke pembahasan berikutnya. Mangkèn kaulâ matora. Orèng sè lebur abiayaè na'-kana' yatim nga' ghellâ' ghâruwa. Ghâruwa jhâ' adhânte' bulân Muharram. Dhâddhi makè bulân dhâteng padâ. Nèka ghun ta' langkong, nèka ghun biyasana Muharram èdhâddhiyaghi tradisi santunan ana' yatim. Dhâddhi marèna nèka makè bulân Safar padâ. Dhâggi' pas ngoca' ko' andi' pèssè, bâgi ka na'-kana' yatim taon dhâteng. Iyâ, mon ta' matè. Bâgi, èntarèn. Yâ, ko' andi' ring-ghuring, ko' entar ka na'-kana' yatim, yâ, Cong, dhâ'âr, Na'. Endâ' ka ring-ghuring, bân. Èngghi, yâ, kakan. Tegghu' cètak, yâ, pas nèka, sret, nèka. Jhâ' pas nèka mon ghun ring-ghuring. Nèka. Enten aghâjâ, aghâjâ. Kèng para ongghu'na. Dhâddhi pas nèka, sret. Du'aaghi, yâ, Na'. Mala ghulâ yakin, ajunan samangkèn sè ta' andi' rèng seppo, la sèdhâ ghâruwa. Talangkong, la sèdhâ. Kan jimatta la tadâ'. Eppa' la tadâ', embu' la tadâ', omongan nèka. Pas andi' masalah. Empèyan nyarè duwâ'. Pilih satu di antara dua. Arapa jârèya, Bu? Aku dulu. Aduh. Aduh. Bâdâ sè pènta' jârèya palèng, Bu. Apa, Na'? Aduh. Ya, biasa. Jhâ' rèng bâgi ka bapa' ta' kèra èemban, ghi. Ya, pagghun embu' sè rammè. Nah, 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 sè apidato bânnè ghânèka, ghulâ, ngabâs dâna, yâ. Wah, mon neng-neng èyonjhâng. Sala dâpa' patè' èjâbbhi. Èkèra kan adzan maghrib apa ko'? Nga' adzan maghrib, ghuru. Èkonè'è sampè' dâlâ nyarè malem. Èkonè'è maghrib. Sala dâpa' maghrib patè' èjâbbhi. Adâ' rèng jâwâb adzan. Ngakan kabbhi san-pasa'an. Sala adzan ngakan, tapè èkonè'è. Nyarè malem, sala dâteng adzan pas ngakan. Nah, ètanya'aghi ta' èjâwâb jâ' adzan. Ho, mon la lapar ghu-lagghu paghi' ajâwâb. Mana, mana? Ghulâ la kadhung èyonjhâng, jhâ' ngabâs kèng. Wa' la marè ambu la nangès. Bâdâ bapa' kaduwâna, kana'. Ya, alhamdulillah. Jhâ' pas cobi' kabbhi, Bu. Alhamdulillah. Duh, alhamdulillah. Bâdâ nolar ghi' makè nangès rè, kana'. Sanèka, mari di. Wow. Kaulâ bân sampèyan, kan? Mènabi terro menyantuni anak yatim, ngghi. Menyantuni anak yatim. Kèngèng. Abah sobung, ummi la sobung. Sè pènta'na duwâ la sobung. Jimat la tadâ'. Mènta duwâ ka sapa? Sè cè' mandina pilih satu di antara dua. Napa? Nyarè rèng seppo otabâ rèng ta' andi' sè cè' malarata. Berri' pèssè paseddheng sè nangèssa. Mon ta' tembus ghi' ka langngè' pètto', toraèn. Nyarè ghi' sè cè' ta' andi'na, ghuru. Sè andi'â pèssè 100.000 ro cè' malarat saarè. Pas berri' 500. Iyâ, jârèya jhâ' pas abbhu. Bângkèn ghâllu. Bu, masalah sampèyan nèka masalah rajâ. Masa' ghân 500 kana'. Oh. Ghânèka mon pas terjadi masalah sampèyan, sampè' bhâkal ngabi' ratosan juta. Masa' 500.000 èman? Dhâddhi sampèyan andi' masalah, berrâ'. Sarè pas na'-kana' yatim ghânè, otabâ rèng mèskèn ghânè, pas berri' 500. Pas nangès, "Duh," èkowa. "Ya Allah," èkowa. "Aduh," sè la sanèka, ghuru. "Duh," èkowa. Makè la ta' kalowar aèng mata, ghân adun waè kan laèn. Kan mon 10.000, kalangkong, dâ' iyâ palèng, kan. Dhâddhi mon 500 ghuru kan ngacuwèk, aduh, èkowa. Duh, kalangkong, kalangkong. Bu, ghulâ du'aaghi, Bu, mangkèn andi' masalah. Iyâ, Na', iyâ, Na'. Enjâ', bhândhâr dhuli marè masalah. Tembus ghuru ta' kèra èotang bân Allah. Lastarè masalana. Tembus, kè. Wang kaget. Wang kaget. Ijâ' bâgi ka rèng sè andi' jâ' ghun 500. Apa rè, ko'? Dâ' iyâ, ko'. Enjâ' yâ ko' andi' rejhekkè 500. Oh, iyâ. Padâ, aduh, adâ' nèkanna, ko'. Coba sampèyan, èna'. Kadhâng bâdâ kan pemulung, ro? Pemulung sè nèka, "Pak, Pak, kanto, Pak. Pak, kanto, Pak." "Napa, Cok? Napa, Bing?" "Ghulâ andi' roko' bâk mapan nèka." Berri' roko'. Pas berri' pèssè 50.000. "Duh, Na', kalangkong, yâ, Na'. Ko' du'aaghin." Ghuru tembus, ghuru. Anapa? Karena Allah nèka sè èoladhi, sareng Nabi Muhammad nèka sè èoladhi. Orèng sè kèn-mèskèn, sè dhi'-tandhi', ghuru. Èoladhi khusus itu. Dapat perhatian khusus. Sehingga seringkali dalam Al-Quran dititipkan memang oleh Allah. Mangkana ghulâ bân sampèyan mènabi peduli kepada sesama, ka rèng mèskèn, ka rèng ta' andi'. Berarti kita itu berarti ngopènè ongghu ka sè èpatoro'è Allah, gitu loh. Insyaallah ghulâ bân sampèyan ta' osa pènta, jhâjhâ dhibi', barokah. Mangkana, mon ta' terro dhâddhiyâ rèng sombong, jhân soro along-polongan bân rèng ta' andi', ko. Yâ, mon apolong bân rèng soghi, kènè' malolo, pa. Kènè' malolo, abâ' pas dâ' sokkorra. Kèng mon apolong bân rèng ta' andi', abâ'na pas rajâ sokkorra. San rajâ sokkorra, dhi-budhina pas bisa aberri' ka orèng. Ternyata abâ' rè soghi. Kan sanèka. Ah, mangkana ghi' buru, ghuru. Ya Allah, na'-kana' yatim cè' bânnya'an, ghuru. Ghuru, hidup bukan untuk memilih, tapi hidupnya memang menerima atas takdir Allah. Jhâ' sakèng padâ ollè mèlè, bapa'an malar moghâ dhâr ghi' lanjhâng omor, tapè jhâ' rèng lè cabut kadâ' dui padâ remma'a. Tèngghi, ghuru ghultong atèna. Anapa? Karna la tadâ' bapa'. Karna mon bâdâ bapa' nèka, seras-kerrasna mon ghi' bâdâ bapa', nèka bapa' nèka akan melindungi kepada kita. Terutama ana' binè'. Ana' binè' nèka cè' semman ka bapa', kan mon nyè'-ngèrènyè', nyè'-ngèrènyè' ka bapa' malolo. Sampè' bâdâ ibu dâlla tamburuwân. Wa, la ka bapa'an la, ko' la ta' paju la. Kan sering, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Sip, èngghi. Ya, la tatemmo bân pacarra. Wah, padâ bân ghulâ tatemmo bân ana' sè terakhir, ana' ghulâ sè nomer tello' kan andi' ana' binè' ghulâ. San la tatemmo, binè ghulâ pastè ngoca', "Wa, la tatemmo bân pacarra la." Wah, la tamburuwân. La tamburuwân. Ghulâ ngoca' ka binè, "Mon bâ'na ta' la tobuk, kopi ghulâ." Iyâ, sanèka la. Wa, alu-ghâllu' la pas nangès, "Wa, wa, ko' la ta' iyâ jâbbhi la." Wa, can ghulâ sè. Bâdâ tamburuna ghi, can ghulâ. Arè bânnè ka rèng binè' lowar, mungkin rèng binè' lowar bânnè ghun ngoca', èkormen palèng korè can. Apa yang akan didapatkan? Satu, akan menjadi rafiqun Nabi fil jannah, akan menjadi temannya Nabi di sorga. Mon la nyama teman berarti dekat dengan Nabi. Mon la nyama dekat dengan Nabi, maka kenikmatan sè bâdâ è sowarghâ ta' èkarassa karna sakèng kobâsana ngolatè salèrana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr bisa'a. Amin. Mandhâr bisa'a. Nèka pong-pong èsyuting, ghulâ bherri'na conto mangkèn. Sampèyan entar ka tèmor, ka Sumenep, nyarè dhisa nyamana Dhisa Candhi, Kecamatan Dungkè', Kabupaten Sumenep. Bâdâ orèng anyama Pa' Nor Konèng. Ma' Nor Konèng. Ghân nyamana Nor Konèng. Èngghi. Nèka lakona napa, nè? Aghâbâyyaghi romana yatim. Romana yatim nèka ghâbâyyaghi 7 kalè 9. Permanen. Amèk-ramèk. Santunan nèka mangkèn nèka bânnè ghun 200, aèbuwân na'-kana' yatim. Dâri ka'man-ka'man, kecamatan ka'man, ghâdhibi'in. Pas seppo-seppo, rèng po-seppo, pati, ya, so jompo-jompo kassa, ya èntarèn, èsantunin. Sala ghi' bâdâ nèka. Nèka apa yang terjadi? Toko emmas nèka nè'-kènè', ngara padâ bân nèka kanèka kana, toko emmas. Kèng sè lucu napa? Tokona ghi' ta' mokka', rèng mellèya la antri padâ bân narèma sombhângan. Ghulâ entar ribârin ka kassa, dâri sakèng lessona, lessona apa? Lesso. Sè orèng ngantri kassa sè mellè. Pas ngoca' sènèngnga, "Bâli polè lagghu', kor bâli polè lagghu' èbèrri'na pèssè 20 èbuwân." Ma' bâdâ rèng lè-mellè tola'. Gara-gara napa nèka? Gara-gara menyantuni anak yatim. Artèna, panjhennengngan kor lebur santuni anak yatim, panjhennengngan ta' kèra èotang, pagghun èpalancar rejhekkèna bân Allah. Ya, kèng mon amin malolo. Padâ bân ghulâ lagghu' maso' sowarghâ ètanya'aghi, "Dâ'emma rè maso' sowarghâ, kowa?" "Apa?" "Apa rè anona, bhâbhândhâna?" "Amin." Ya, ngalto. Ta' bisa, bhunten. Kèng ghun panyakèddhâ sèttong, napa? Èman. Berrâ', kèng? Èbâghiyâ, enjâ'. Èbâghiyâ, enjâ'. Arè dhi-budhina maju, mundur. Maju, mundur. Enjâ' Syahrini, maju, mundur. Dan akhirnya kesimpulan, tetap mundur. Ada, Pak. Syah, mon ghering kajâ' sakabbhi sè kanadhâr. Ko' mon ghering, ko' mon bârâs, ko' lagghu' makompol na'-kana' yatim, ko'. San la bârâs, kaloppaè na'-kana' yatim. Kaloppaè, padâ bân ghi' corona. Kajâ' burda. Mosolla burda. Masjid Lorong nyambi oncor, burda'. Koronana èlang, èlang bân cor-oncor. Bânnè ghun bân burdana, bân cor-oncor. Dhâddhi nalèkana bhuto ka Allah, buru masemma'. Mangkana ghulâ yakin nèng Allah adhâbu, "Ana." Si, engko'. Engko' rèya semma' ka atèna orèng sè ancor. Orèng sè ancor atèna ghârâ-ghârâ andi' musibah, engko' semma'è. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan, mon parappa'an bhunga malolo, ta' enga' ka Allah, pas èberri' musibah. Sè èberri' musibah, nyo'-nyo', ghuru. Ta' kèra Pa' Camat sè èolok. Pagghun Allah, masa' padâ, "Duh, Pa' Camat," ta' kèra jâ. Pastè sini kan, "Ya Allah. Allah." Ya, jâ' sakèng ta' ngaronyo, ta' nyebbhut Allah jâ. Allah. Ta' osa noro' torikoh. Kan mon torikoh nyebbhut asmana Allah. Allah, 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 Allah. Ècapo' nyo'-nyo' ta' osa noro' jâ. Allah. Mon ta' èpasakè' la. Cokop ènggi. Apa ta' abhâjâng asar nè? Hah? Dârem? Bâ. Aro èadânin èolok bânnè pas ro-terro. Dârem? Hah? Lanjut. Bâdârem. Hah? Iyâ, mayu. Dhâddhi, pas sampè' kol 3 marèn. Korang 3 mennit. Dhâddhi, sekali lagi, dân kaulâ matora mangkèn, berrâ' lakar asadhâka nèka berrâ', tapè mènabi èmot ka manfaatta, berrâ' ka'dinto tadâ'. Testimoni, si testimoni. Testimoni. Kaulâ mon sa-sossa, lerre' berrâ' napa, pastè kaulâ ngolok santrè sè yatim, bhâi parèngè. Du'aaghi, yâ, du'aaghi. Ghuru pas ghun meddhem orèng, na'-kana', tao apa sè èbâca. Sanèka. Bi' kaulâ, toron bi' kaulâ. Bânnè kaulâ sè mimpin, bânnè. Na'-kana' mo'-kèmo'an. Apa rè sè èbâca, can kaulâ. Nah, toron neng-neng kaulâ. Pas, anu, aghellâ'ân. Sudah, sudah. Ya, makasih ya. Ya, pas toron. Tuh, Umi pèssè bân kaulâ. Sana sudah, pon. Nèka ta' abit, bhunten, 2 hari, 3 hari selesai masalah itu. Dhâddhi, sampèyan dâ' remma tèngghi. Nèka tako' sala kaulâ, nyè. Tako' sala, bhânta kaulâ tako' sala. Mon can rèng Madhurâ bâdâ istilah pesugihan arajâ, sè nyaman rajâ syariat ghânèka. Sesuai bân syariat rèkan. Kan rajâ ghânèka nyaman. Jhân sampèyan terro andi' hajat napa? Ghânèka, pon. Ayo, Na', doakan, Na'. Kor bânnè sampèyan sè mimpin, jhâ' sampèyan ta' mandhi. Yatim sè mandhi. Ayo, Na', doakan, Na'. Doakan. Mo'-kèmo'an. Yâ, jhâ' rèng Allah ta' ngoladhi ghânèka sè mo'-kèmo'anna ghânèka. Ngoladhin kaèsto'na sampèyan ka na'-kana' yatim ghânèka. Barokana kaèsto'na sampèyan sanèka. Jadi begitu maksudnya. Makanya kan orèng kan ngoca' sanèka. Katanya barokah itu adalah milik Allah. Kenapa kita sering kali bilang, "Semoga akan mendapatkan barokah dari ulama, semoga akan mendapatkan barokah dari para wali." Para wali itu, wali itu artinya kekasih, kekasihnya Allah. Bila mana itu adalah kekasih Allah, kita itu kalau peduli kepada kekasih Allah, cinta kepada kekasih Allah, maka Allah itu akan menghargai kita. Lah, menghargai kita bagaimana? Èpaghâmpang kaulâ bân sampèyan sareng Allah. Sanèka, mangkana èkoca' barokah. Dhâddhi èkoca' barokana kèyaè, barokana rèng wali. Itu sebenarnya dari Allah. Allah ngargai kaulâ bân sampèyan. Padâ bân na'-kana' yatim aghellâ' ghuru. Sampèyan jhâ' sakèng aghellâ' ghuru sè aberri' pèssè, "Du'aaghi saya ya, Na', ya." Wah, mo'-kèmo'an, ya. Wah, mo'-kèmo'an. Makin tao. Sampèyan jhâ' èdingngaghi, jhâ'. "Bâ, ma' maca ayat kursi bâ'na. Dhâggi' kok pas kerras, kowa." Enten ta' napa. Maca napa bhâi, ghuru. Maca Qul Huwa adâ, maca Fatihah adâ, tembus, ghuru. Dhâddhi, sampèyan mon andi' masalah, la ta' osa wet-ruwet. Ghânèka bhâi, Pa'. Ghânèka kunci dhi ghulâ ghânèka. Ongghuwân. Ghulâ ta' bhânta mon ta' pangalaman, yâ. Jhâ' nèka lakar lakona ghulâ. Hampir bân arè kana'-kana' sè compo' ghulâ. Dhâddhi, bâghi, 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 du'aaghi ana'è, lemmo' kèmo'. Polana ètegghu' pèssèna ghuru poko', kan mon na'-kana' SD kellas sèttong, senneng para rabu. Wuh, negghu' pèssè, èberri' 50. Wuh, senneng ampon. Èkabelliyâ pentol, èkabelliyâ napa sè. Lah, sennengnga sampèyan ghuru, masennengnga sampèyan ghuru, dâpa' dâ' ka ajunanèpon Allah, maka ghulâ bân sampèyan sè lebur masenneng orèng laèn, kong-langkong ka kelompok yang memang dititipkan khusus oleh Allah dan Nabi Muhammad, berarti kita juga akan dapat perhatian khusus dari Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sanèka, jhâ' nya'-bânnya'. Kan intina kan ghânèka, ghun. Makè apidato pas nya'-bânnya' mon ta' èamallaghi napa kèya. Mon ghun ghâbây bur-leburan kan ludruk nyaman nèka. Dhâddhi kan ghi' bhuru empèyan la dapat poin. Duwâ' poin empèyan, kobâsa nèka mangkèn nèka pon. Sè ri'-bâri'ân mungkin ta' pernah ngèdhing. Oh, berarti ko' ollè ta' iyâ mokol? Sanèka. Berarti ko' ollè iyâ kana'-kana' tegghes makè tang ana' rèya yatim. Andi' èlmo pon. Nomer duwâ', sampèyan mon ghellâ' nyongngo' dalil, empèyan kodhu ngalakonè napa sè èkalako ka ana'na sampèyan. Conto, mon pèssèna yatim, pas èpatoro' ka empèyan. Ghi, bhender ghi? Wah, ngoca' empèyan, "Arè jhâ' dhing-seddhing sakalè." Nolaè, rè. Enjân sapa, yu? Ghânèka pajhât hakka. Jhâ' rèng-ghânèka kana'-kana' yatim adhâ'âr ka empèyan. Nyangonè ghi nyangon sampèyan. La ta' ètemmo jhâ' ghânèka pèssèna sapa, la poter. Dâ' masalah. Sè ta' ollè rè sèttong. Napa? Dhalim. Napa dhalim nè? Hakka yatim ta' èbâghi. Ngartè? Sampè' yatim dâlâ mellas. Pas pèssèna yatim èkabelli beddhâ' bân empèyan. Paham, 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 paham. Pas èkabelli beddhâ' bân empèyan, èkabelli beddhâ', perawatan. Pèssèna yatim. Aro dhalim ta' ollè. Iyâ, mon ghun èdhâ'âr, dhâ'âr bersama. Betul. Sè èdhâ'âr na'-kana' yatim, iyâ, embu'en masa' pas ta' ollè ngampong, mara arapa? Ma' rassa ra ghâllu. Marèna sakola, sapa sè abiaya'an mon bânnè embu'en? Jhâ' rèng ghânèka biaya'an sakolana rajâ'ân bân pèssè sè èberri' orèng. Sè èberri' orèng coba congngo', jhâ' ghun 50, ro. Mon 50. Bhender? Èngghi jhâ' ra-sarana. Wah, ngoca', "Arè jhâ' dhing-seddhing." Padâ bân ngakan apoy naraka. Sè padâ bân ngakan apoy naraka, ghuru mon dhalim. Sanèka lho. Bhender, ghi? Warisanna na'-kana' yatim, ghuru andi' na'-kana' yatim, ghuru tegghu' ghâllu, ghu'-lagghu' sanano, pas bâghi. Kèng mon nèka pas akhèrra, na', ta' langkong, ta' langkong, tako' sala, ta' langkong, tako' bâdâ sè tersinggung. Nèka, andi' yatim nèka, akhèrra yatim nèka. Bâgina na'-kana' yatim, akhèrra empèyan kaloppaè karna andi' lakè anyar. Saporana. Lakèna empèyan lebur amaèn game slot. Iyâ, ta' langkong, Kè. Lebur amaèn game slot. Judi online. Lebur maèn ghânèka. Dâlâ èpatompes artana na'-kana' yatim. Ghânèka buru empèyan ghu'-lagghu'. Adâ' laèn kalakowanna. Potton, yo. Anapa? Karna empèyan adhalimè ka na'-kana' ghânèka, polana èbâghi ka lakèna sè anyar, artana na'-kana' yatim èbâghi, padahal sè lakè' tokang maèn. Waspadalah. Jangan memilih cinta, tapi pilihlah anak yang menjadi aset ketika kita sudah meninggal dunia. Bhender, bhender, bhender. Tako' kèng sè lakè' ngamponga ngaop. Tako' sè lakè' kèng ngamponga ngaop, ngastètè, istikharah pateppa'. Tako' pas èampongè ngaop. Kajuna robbhu, apa sè èghâbây pangaopan, Pak? Di-budina, Pak, man-nyamanna, sennengnga nèka, ko' berarti la ta' jhudhu bân, Pak. Pas buru sè lakè', dâ' emma ko', Pak. Warisna eppa'an sè sabâ 3 lokè', 5 lokè', otabâ satengnga hektar, sampè' sahektar, kaangghuy ana'na, la tadâ' la. Pas ngoca', "Adhu, bâi kowa." Dâ' emma, Pak. Ngastètè, ngastètè, istikharah pateppa'. Empèyan coba mon ghi' andi' lakè ghuru bân lakèna ghuru, empèyan mon lakèna abisnis bân orèng, pas rassa ta' nyaman, feeling empèyan kan tajhem. "Mas, Mas, saporana yâ, Mas, yâ. Ko' bânnè su'udzon. Ngastètè yâ ka rowa yâ. Ko' ma' ta' patè nyaman atè." Ma' cè' tajhem empèyan feelingnga. Tapè mon urusan ghânèka ma' pas ta' tajhem, pas kènèng tèpo, kan berarti empèyan talampa, anu, apa napa, èlompa' napso berarti. Sehingga pas nèkana nè ta' murni. Saporana tako' bâdâ sè teppa', saporana. Mandhâr ta' sanèka. Malar moghâ dhâr ngastètè, yâ. Dhâddhi ghulâ matora mana yang dimaksud dolim dan tidak di situ. Intina. Dhâddhi mon kèrana ghulâ bân sampèyan mon ghun nga' ghellâ' ngampong ngakan. Iyâ, jhâ' rèng jhât ghânèka empèyan sè abiaya, empèyan. Sè mellè kalambhina empèyan. Ma' ghun ngampong ngakan pa ta' ollè, jhâ' ra-saran. Èngghi. Paè birji, 250. Pangaluwarna ka yatim, 50.000. Adhu, ma' berrâ' ghellâ'. Berrâ' ghellâ'. La, la. Empon, kèbâ molè. Dhu, jhâ' kèng yatim nè. Yatim nèka tangghung bân Allah. Buktèna napa? Bânnya' na'-kana' yatim, soghiyân bân sè ta' yatim, Pak. Sè yatim nèka andi' sapè kadhâng dhu pasang. Sè ta' yatim ta' andi' embi' kan. Èngghi. Dhâddhi Allah nèka ta' zalim, tan. Èberri' musibah, ètangghung bân Allah ternyata. Sè penting du'ana, na' potona dhâr dhâddhi orèng molja, na' potona dhâr dhâddhi orèng saè, sè ghu'-lagghu' bisa bendokra bân dhâddhi pampang, dhâddhi pampangnga aghâma, dhâddhi pampangnga naghârâ, sèngghâ ghu'-lagghu' ka'dinto dhâddhi tiyang aghâma, tiyang naghârâ, pas dhâddhi panyangga, dhâddhi akhèr dhâddhi orèng sè aghuna neng è dhunnya. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.